بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусулба вежарий, бусулба йижарий массарна. АллахӀ Дала вайна дина долуш долчу, даккхий долуш долчу диканех доккха долуш долу дика ду-кх Дала вайна делла долуш долу дай-наний. И дай-наний бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, и дай-наний бохуш долу ши адам, и шиъ мила шиъ ду аьлчи, адам шайца дика хила безаш болчу нахах уггар чӀогӀах дика хила а везаш, адамо шайца гӀиллакх лело дезаш а, адам шена муьтӀахь хила дезаш болчу нахаха тӀех чӀогӀа шайшна, тӀаккха вай муьтӀахь хила безаш, вайна тӀехь важиб долуш долу ши адам ду-кх дай-наний. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. صدق الله العظيم. Хьан АллахӀ Дала, хьо кхоьллина волуш волчу Дала амру до-кх хьоьга, боху Дала вайга массаьрга а, Ӏибадат а шена цхьанне бен ца дар. Айхьа деш долу Ӏибадат шена цхьанне бен ца дар, шеца накъост ца варца Дала амру до хьоьга, хьайн деций, ненаций дика хиларца а Дала амру до хьоьга, боху АллахӀ Дала. Ӏелим наха боху, Дела реза хуьлда царна, Дала Ӏибадат шена цхьанне делахь, айхьа деш долу Ӏибадат шена цхьанне хилийталахь аьлла, дина долуш долчу амрун улле шолгӀа хьайн деций, ненаций дика хилалахь аьлла Дала дина долуш долу амру тоьар дара хьекъал долуш долчу адаманна шен деций, ненаций дика хиларна тӀехь, боху. Кхин хӀумма а ца хилчи а, Дала дина долуш долу и цхьа амру тоьар дара. ТӀаккха Дала Ӏибадат шена цхьанне де аьлла, деш долу Ӏибадат царна, тӀаккха ша цхьаъ ваьккхинчул тӀаьхьа шолгӀа Дала хьайн деций, ненаций дика хила аьлла амру дина вайга. Кхечу аятехь боху АллахӀ Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. صدق الله العظيم. Ша амру дина хьуна, боху Дала, адаме, юха а боху Дала, ша амру дина хьуна, адаме ша амру дина хьуна, хьайн деций, ненаций дика хила аьлла, амру дина-кх ша, боху АллахӀ Дала. Къестина оцу хьан нанна халонна тӀехь кхин цхьа хало а хуьлуш, хьо шен кийрахь хьо, тӀаккха кхоллавеллачхьана дуьйна хьан, тӀаккха хало хуьлуш, хьо дуьнен чу валар тӀехь хало хуьлуш, цул тӀаьхьа хьо вузош, хьо кхобуш, хьо лелош, хьо кхиорна тӀехь хало хуьлуш, тӀаккха хӀора халонна тӀехь кхин цхьа хало а хуьлуш, хьан нанна хила йолуш йолу халонаш дукха хилла хьуна хьо бахьана долуш, къестина хьайн ненаца, тӀаккха дика хилалахь, боху Дала. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала: أن اشكر لي ولوالديك. Ша хьо дуьнен чу а ваьккхина, хьайна, тӀаккха тайп-тайпана долуш долу ниӀматаш луш, ша хьо, тӀаккха лелош, хьо кхобуш, кхиош, тӀаккха ша хьо Ӏалашвеш, хьо лелорна, шена а шукур делахь, боху Дала, шена а хастам беш хилалахь, оцу хьайн дений, нанний шукур деш, хастам беш хилалахь, оцу хьайн дений, нанний хам беш хилалахь, цуьшинца дика хилалахь. Верза меттиг шегахь ю хьуна, боху АллахӀ Дала, хьо шега вирзинчул тӀаьхьа ша хьуна бекхам бийр болуш ву хьуна, боху АллахӀ Дала. Цундела иза деций, ненаций дика хилар, и дай-наний, тӀаккха хьо дика хуьлахь, ялсамане хьуна ваха хьабиллина болуш болу некъ иза хилар а, нагахь санна хьо оцу деций, ненаций вон хилахь, ялсамане боьдуш болу некъ хьуна дӀа а къевлина, жоьжахате боьдуш болу некъ хьуна хьабоьллуш долу бахьана иза хилар хаа деза хӀора стагана. Пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана стага ван а вена, хаьттина-кх цуьнга: «Я РасулаллахӀ, — аьлла цо, — ша адамашха уггар чӀогӀа дика хила везаш верг а шеца, уггар чӀогӀа ша адаманна хьакхоьллина долуш долчу адамашна юкъахь, шен гергарчу нахана юкъахь, шен да, нана, доьзал, гергара нах, масала, дуккха а бу-кх уьш, а царах массарех тӀех чӀогӀа ша дика хила везаш а, тӀаккха ша хаза хила долуш долу гӀиллакх лело дезаш а, ша кӀеда-мерза хила везаш волуш волу стаг мила ву?» — аьлла хаьттина-кх цхьана сахьабичо, Дела реза хуьлда цунна, вай элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан элчано: «قال أمك, хьан нана ю хьуна», — аьлла. Цул тӀаьхьа аьлла цо: «ثم من يا رسول الله؟» Юха хьаьнца дика хила веза ша, юха хьанна дика деш хила везаш ву ша, юха хьаьнца КӀеда-мерза хила везаш ву ша аьлла. Юха а аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн ненаца дика хила веза хьуна аьлла. Юха а хаьттина цо, я РасулаллахӀ, тӀаккха хьаьнца дика хила веза ша аьлла. ТӀаккха а хьайн ненаца дика хила веза хьо аьлла. Кхузза цо юх-юха хаьттичи, кхузза а хьайн ненаца дика хила, хьайн ненаца дика хила, хьайн ненаца дика хила аьлла цо. ДиъазлагӀа аьлчи, диъазлагӀа цо хаьттичи, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн деца дика хилалахь аьлла. Иза бохург дац, деца дика а ца хуьлуш, тӀаккха ненаца дика хилчахьана хьо кхача вуй бохург дац иза. Амма оцу дена чул чӀогӀа оцу хьан нанна хилла йолуш йолу хало иза йоккха хиллан дела. Оцу хьан дена чул чӀогӀа оцу хьан нанна хилла болуш болу сингаттам боккха хиллан дела, хьо бахьана долуш. Цундела ненан хьакъ даздина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу сахьабичо ван а веана, я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, хьоьца цхьаьна, тӀаккха гӀазот дан лууш вара-кх ша. Делан дуьхьа ниет дина ара а ваьлла хьоьца цхьаьна уллехь, тӀаккха Дела шена реза хилар а, кхана догӀу долчу къематдийнахь шена ялсамани яккха а хьоьца гӀазот дан лууш вара ша, аьлла цхьа сахьаби шена тӀевеъчи, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан нана дийна юй хьан аьлла хаьттина-кх. Нана дийна ю шен аьлла цо. ДӀа юха а вай, хьайн ненаца дика хила аьлла дӀавахийтина цо иза. ШолгӀа боху оцу сахьабичо, Дела реза хила цунна. Юха а цхьа хан яьллачу хенахь, цӀе кхин тӀе а вахана хаьттира, элира ша цуьнга: «Я РасулаллахӀ, хьоьца цхьаьна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазот а дина, Далла гергахь шена йоккха хилла йолуш йолу ял а яьккхина, лакхара йолуш йолу меттиг яккха лууш вара ша ялсамани чохь». Юха а элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Нана дийна юй хьан?» аьлла. «Ю», элира цо. Юха а вай, хьайн нанна уллехь, хьайн нанна уллехь саца, тӀаккха ялсамани эццахь ю хьуна, элира. КхоалгӀа а элира ша цхьа хан яьллачу хенахь юха а тӀе а вахана. Юха а элира цо: «Дакъаза ма вала хьо», элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «нана дийна юй хьан?» аьлла. «Ю шен нана дийна», элира цо. «Ваха а гӀой оцу хьайн ненан когашкахь сацахь», элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «цу меттехь ялсамани хирг ю хьуна», аьлла. Иза бохург ду, хьайн ненаца нагахь санна хьо дика валахь, хьайн ненаца хьо кӀеда-мерза валахь, оцу хьайн ненан дог доха а ца деш, оцу хьайн ненан даге хьо хьожуш валахь, АллахӀ Дала хьуна ялсамани лург ю хьуна боху маьӀна ду цуьнан. АллахӀ Дала хьуна ялсамани лург ю хьуна боху маьӀна ду цуьнан. Цундела, тӀаккха шен деца а, ненаца а дика хила везаш хилар къонах, шен деца а, ненаца а, тӀаккха гӀиллакхаца хила везаш хилар, кӀеда-мерза хила везаш хилар, тӀаккха дуккха а долуш долу диканаш оцу хьайн дений, нанний хьо деш хила везаш хилар, иза, тӀаккха билгалдоккху вайна Дала шен аяташца а, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашца а. Нана бохуш долу хӀума, иза чӀогӀа деза хӀума ду иза. Жайно боху, нана бохуш долу хӀума хӀун ду хьуна аьлчи, хӀокху дуьнен чохь Делан къинхетам дӀабаьллачул тӀаьхьа уггар чӀогӀа хьоьца къинхетаме хуьлуш долуш долу адам хьан нана ду хьуна боху. Нана бохуш дерг хӀун бохург ду хьуна аьлча, боху Ӏелам наха, ненан дог а, нана а бохуш долчун маьӀна хӀун ду хьуна аьлчи, тӀаккха комаьрша хилла долуш долу куьг ду хьуна иза боху, дӀадалар бен оцу шен доьзалхочун массо а дика дӀадалар бен, тӀаккха кхин хӀума шена ца девзаш долуш долу комаьрша хилла долуш долу куьг ду хьуна нана бохуш дерг. Нана бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча боху, тӀаккха гечдарри, къинтӀера яларри, тӀаккха хьо Деле вехарри, хьуна дика лаарри бен, шен доьзалхочунна вон лаар бохуш дерг, вон болх бохуш дерг хӀун ду ца ховш долуш долу хӀума ду хьуна нана бохуш долуш дешан маьӀна боху. Нана бохуш долу дош, иза хӀун бохург ду хьуна аьлча боху, оха дуьнен чохь массо а вочу хӀуманах хьо лар а вина, массо а дикачу хӀумане хьо кхача а вина, массо а маршоне хьо кхача а вина, хьо дӀахӀотто лиъна болуш болу лаам бу хьуна нана бохуш дерг боху. Тахана, тӀаккха оцу хьайн ненан дог дохийна, оцу хьайн ненаца вон а хилла хьо араваьлчи, жоьжахати боьдуш болуш болчу новкъа хьо ваьллий хаа ду хьуна боху. Жоьжахати боьдуш болчу новкъа хьо ваьллий хаа ду хьуна. ТӀаккха Ӏайшат дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, ша йолчу цхьа зуда еара боху, цхьа миска стаг, сагӀа доьхуш цхьа зуда еара, шеца жима ши бер, жима ши йоӀ а йолуш. Я а еана, оцу зудчо шега сагӀина хӀума ехча, цунна кхо хурма елира ша боху Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна. И кхо хурма ша дӀаелчи, оцу нанас хӀун дира? Цхьацца хурма оцу шен шина йоӀана дӀаелира цо шен карахь йолуш йолчу. Оцу шиммо и цхьацца хурма дӀа а йиъна, тӀаккха кхоалгӀа йолуш йолу хурма шена яа, шен бетин нанас хьалаьхьчи, тӀаккха оцу шиннах цхьаммо хьайийхира боху оцу нанас шен бетий шена яа хьалаьхьна йолуш йолу хурма, иза оцу жимачу шина йоӀах цхьаммо тӀаккха хьайийхира боху оцу нене. Эццехь нанас хӀун дира боху? Шен кхоалгӀа йолуш йолу, шена яа ша йитина йолуш йолу и хурма, иза юкъа ши дакъа а дина, оцу шен шина йоӀана ах-ах дӀаелира боху цо. Оцу балхах духу чӀогӀа цецъяьлла ша, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхано чу веанчу заман чохь дӀадийцира ша, иштта цхьа миска стаг еанера, жима ши йоӀ йолуш шеца сагӀа доьхуш. Цунна иштта яа кхо хурма елира ша, ши хурма шен оцу шина йоӀана дӀа а елла, и ши хурма цу шимма йиъначул тӀаьхьа кхоалгӀа шена юуш йолу хурма цо и бете хьалаьхьчи, тӀаккха оцу шина йоӀах цхьаммо и хьаехча, цу шинна юкъа декъа а яьккхина, кхоалгӀа йолу хурма а дӀаелира оцу нанас. Ма чӀогӀа цецъяьккхи ша, ма чӀогӀа тамаш бихи ша оцу балхах аьлчи, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал жоп муха делира боху: «إن الله قد أوجب لها بها الجنة». Оцу шен шина йоӀаца и нана къинхетаме оцу тайпана хилар бахьана долуш, АллахӀ Дала ялсамане яхар ваджиб ди цунна, элира бохура. Оцу зудчунна Дала ялсамане яхар ваджиб ди цунна, «أو أعتقها بها من النار», и къинхетам оцу шен шина йоӀаца цо гучубаккхар бахьана долуш, шена а ца юуш, цу шинна цхьацца ша дӀаеллалошшехь, шена а ша йитинарг шена а ца юуш, оцу шен шина йоӀана цо юха ах-ах яккха а яьккхина дӀаялар бахьана долуш, жоьжахатех Дала хьалхаийти иза, элира боху. Иза ду-кх нана бохуш дерг, и ду ненан дог, тӀаккха иза бу ненан къинхетам. Мел чӀогӀа хьан нана хьуна оьгӀазъяхна елахь а, мел чӀогӀа и хьан нана, тӀаккха ахь цунна цатам бинехь а, тӀаккха оцу хьан нанас я оцу хьан дас а хьуна вон болх хилуьйтур бац цхьана а заман чохь. И шиъ мел чӀогӀа хьуна оьгӀаздахна далахь а. Цундела дуьнен чохь боху, дуьнен чохь, тӀаккха цхьанна адаманна кхидолуш долу адам шел толийта ца лаьа боху. И бохург ду, шел а лакхара хилийта а, я шел тоьлла хилийта а ца лаьа боху. Адамийн, тӀаккха иштта дегӀе диллина долуш долу Ӏадатех Ӏадат ду иза боху. Шел цхьа а лакхара хилийта ца лууш, шел цхьа а тоьлла хилийта ца лууш. Цхьа адам доцург боху, цхьа адам доцург. И муьлха адам дара аьлчи, дений, нанний и шен доьзалхо шайла а тоьлла хилийта лаьа боху, тӀаккха и шен доьзалхо шелла а, тӀаккха хьекъал долуш, шелла а кхетам болуш, шелла а, тӀаккха тоьлла а, дика а хила лууш, дай-наний доцург, кхин цхьанна адамана цхьа адам шелла а лакхара хилийта лууш дац боху. Цундела, лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий, дай-наний бохуш дерг, иза доккха хила долуш долу ниӀмат ду иза. Доккха хила долуш долу беркат ду иза. АллахӀ Дала, Дела реза хилар, хьан дай-наний реза хиларца ду хьуна Дела оьгӀазвахар, хьан дай-наний оьгӀаздахарца ду хьуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна долуш долу ши адам ду и шиъ. Цундела шен дай-наний дийна далахь, оцу шен деций-ненаций чӀогӀа дика хила веза-кх, чӀогӀа дика хила веза шен деций-ненаций. Нагахь санна и шен дай-наний дӀакхелхина далахь, тӀаккха а шен деций-ненаций дика хилалург ву иза аьлла-кх. Муха дика хилалург ву иза аьлча, оцу шен дений-нанний тӀера сагӀина хӀума луш верг ву иза. Оцу шен дений-нанний мела луш верг ву иза. ТӀаккха оцу шен дас-нанас дуьнен чохь долчу заман чохь лелош хила долуш долу гергарлонаш, и шиъ дӀадаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха лелош доцуш, и шиъ дийна долчу хенахь цу шинна лелош хила долуш долу гергарло хада ца хадийча, и гергарло хуттуш лелош верг ву иза. Иштта нагахь санна, тӀаккха оцу шен дений-нанний дезаш хила долуш долу хӀума и доьзалхо деш мел ву, и дай-наний делла делахь а, и шиъ реза а далур ду цуьнга, тӀаккха оцу шинца дика а хилалург ву иза боху. Цундела къинхетаме хила волуш волчу АллахӀ Дала дай-наний дийна долчеран Дала дуккха а даха дойла уьш. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала цаьрца дика хилар лойла вайн массарна. И дай-наний дӀакхелхина болчеран АллахӀ Дала царна гечдойла, царех къинхетам бойла. ТӀаккха и дай-наний дӀакхелхинехь а, оцу шен дений-нанний дезаш хила долуш долу хӀума доьзалхочо лела а деш, оцу шен дас-нанас лелош хила долуш долу гергарлонаш уьш лела а деш, и шен дай-наний реза дар лойла, уьш дӀакхелхинехь а, къинхетаме хила волуш волчу АллахӀ Дала, тӀаккха дуьнен чохь а вовшах къаста дезаш ду вай, тӀаьхьа а, хьалха а, дай-нанах доьзал бу къаста безаш, оцу доьзалх дай-наний а ду къаста дезаш. оцу дуьнен чохь вовшах къаьста а къаьсташ, хеташ хила йолуш йолу марзонаш. Веза а, сийлахь къинхетаме волчу АллахӀ Дала кхана догӀур долчу къематдийнахь ялсамани чохь цхьаьна вай элчан уллехь, Ӏалайхиссалату вассалам, вай дайшна-наношца вовшах а тоьхна, оцу чохь Дала хӀуттийла массеран а. Къинхетаме хила волуш волчу АллахӀ Дала тахана лор долуш долу дуьне а, кхана догӀур долуш долу эхарт а шиъ цхьаьна декъала дойла вай. والحمد لله رب العالمين.